Yada say yansa mo kwa baby Adom TV bedroom jumedi so yada the fancy door ne ohima mercy ase tahila experience we are sure said this time will be able to kwabna yakubi ene mansesam famma na yada o masie wie na asemwe no gese yan ne yeka ade bi oho no ma ye jato ho no sa betan ne ana asa ba bebu aboye ende ekoso bi an nye obi na ye nya mampani bi nya mpibi yenya ene yete ho ne yayi ni ya ne baako yanka mienu sa ene de ne yekasa ehwefin efin mene ye papa tesa wudwe hwa wonti ase efini ye be yi videos ni bia mo hwe serious o ena adi so hu bidie tesa bi wo kro wa anye careful a obeka say eye level dade ayaye dada efi no gata no mu aye mama efi no ene ekwan no kra ye pe efi aye te ho no pe wo de wa wo bi atwitwa bi fabra efi ene ye te ho odwom ba bi ye se ye ni fruit and vegetables no ote toilet no ho abola sa gu ho chese chese me na enje bako akoto edi ni pepepe na ya na me hunu asa wo a wote ho no em sa wa hwia sa ntia na ohwene na age efi pa wo kro yi mu fi we adai we na making we epi aka ensuo omo hu ni say ensuo wom efi hwe yewrade yesu ye bobo ye twam de bia assembly wo ho ye twam de bia ne ye gisika hwan tax hwan bejini nyina so still yet fi ne ho chesa wudwen wa wonti ase o yana chesa ye mampani for president no wo madwuma no ye den naka mampani betumi aya nko be tax ngrofo ko be yi a regional minister bi ko be yi DCE bi ko be yi MCE bi esanse adwuma no so no no kwantumi nyenti ya chichem ye wo DCE wa ha ye wo MCE wa ha hwe enti nsuo no kitua bi kura na yiri na efa ye hwe efia na aja emrantie hwe oh erade ye mobo uhu bibi se na na chese wudwe wa wonti ase enti wa so wa ye bida wonnam yi a pure water rubber wieye uja to fo ya ma no wa nkate bo wi a chekere ja to ho obi pre wo kra ka bia na mistakenly wa hu kra na atofom ona abe ma yi sa word we enso no kwasi ada ba ko na te front seat efia da ko hwe no mosque bompire de ti bo ho se ya enso ye koken ona abe ma yi be de na zumla yefo anya adwuma ye we kabna be kan mentality na dwen we ye tirimu a wo ye sure se ye betimi a move on ye pani ye de ye ho toto aman ahodo bi hwe we mu ye se ya wo de anya bre na kompona no ho kokohwe mpona no ho ye se ye nya nsuo ayi mojanam ewe ye nya mojanam we ne yenyo fish na da sorry to say toilet nko a senya galam say mercury ya agimu ya toilet nko a enti ne typhoid nom ne ade bebre we mampani na meka we kwabna ne we ukwa baka cha osa hanam from ahwe tan kra do fa de to so no bi didi adai enti mpanifo ye se yakora ya betimi aka me se kompona no wo mo tete mpoa no ko hwe I think it say 2016 na 2020 mu ho ye ko secondary mpoa no ho bi ye ko ho enyo ne nsuo se toka ho on za ho na ye nsuo ho dada enkoye sei hey so hu niema bi se ya hu wa hwe aduane kura ne fish kura no onyu bi da nanso nyankopon we ni hu pa o
ya no abo arefie ni ade tini ayi ani because the way I actually na akono na se wo firi ho no pa ba wonwe ka enwura na akora ye se enwura nso kora anye hwe yete hu aha kora na ye ton kokoko no ne wache ne sa wache no so na ede no so te say aye kasa ade efi ye di dwa wo ho makoni tomatoes ni nyadoa fresh vegetables no omo na te bola no ho omo na te gata no ho nti maame ye mi wa yesa wo association o ye wo market ni ye wo association o ye wo queen mothers nyina wo ho maame mo e de ani die mu o nya se me pese ma no tra na bibie te sa nti association na for de we mu nyina aka ho hwe we say sa vegetables we mu ko hwe ba ye no gata mu nsuo ene ye di guso gata mu nsuo ni ye di guso ni ye die enti abonti aduane topa de nyame hu mobro bi o ti ana de bia mi twam na mi hu boys a si esujafo bre odi ni te sei yare nko a to be wie typhoid do mi ade nko a typhoid nso no hu ahi o che HIV unhuna ubako ni etitu malaria ubako ni esise before ye be hu sa typhoid na wa twea ama kofo nyina hu ana o mu dwane efi na mo amo de mo tete mpona no amo mo kasa ne se ho na mframa fa ye to ho no na tesa assembly no mo wai obeya na obi a compromise kwaji sika no agya wo ese we mu nyina aban bi ma we nyama mpani na beba be ka che ese ensesa eyi animu we ye tontare wo ho ahwa na makwakoto atade so ye tifi ho efi we ho na ye efi we nya obi a na ye ya na ye ya de ya sori ano pa address ya ba na fi inti enya de inti dia ya assembly no inti ya be the regional ministers asa adwuma no mwada so kasasa ne brofo sa na ade ache na afena so ne ya sa akwa abesi kasasa bastard boys mo ya di o na te say de wo mutimi ragata no mo dia ye tum kwabra ne ba no wo hyem no wo pie bastard boys mo ya de pa ya mi hira mo hwe we mosquitoes ntontom nkoa nti na bibi ma ntontom pa ye hu no fi we na we kwa obi krom broni krom da bi o onye sa das bi ni si ho na odi atum yenso ye de yakwa kofa fie banche ani nyadoa aba begu abonten de mu a sankama no mu nsuo na nkam de atum na epefa ho obi adwuma ma mefa na ehwiegu we ye kasai na mrantie tuom ho asie oye na no ye so omukoye achimotade ye ni na wotweda na asa agina mu se fi ngo a chese omaye omu so omo boa ye ntino ya anya fi omu nya adwuma nye we adwene we ada ne yetesa adai mate ni wa pra kam wa hwiagu station wa ne adwonso ho to wura station ho kan ehwe uhuru mu te se bibi efi nko a eno so je se ya te ho task force any committee ansa ne ebehu sa ade na ye na enye for overhead na se ho ni fin overhead ye nyina ye hu painting ne kama fefefe kohwe sebi won adwen ne nye no wan wo twa ne to odwonso gu ho basa nimgo asiese ya chese hadwen na we mu nyina ye nyina ya sudie we nyina ye fin we efi hwe adai na kwotwo ba se ensu a we be hwe gu a na obusa se sa fin we na ye di efia efi chese me hu omu nsu ya ombe hwe gu gata mu a me se ye di ade a aduane eno a hu nsu oni na rubber bi de damu na bonten ufurufie no abehwie wo dwonso agu main gata nsuo mfamu nya sente nko a nya kankan nko na ade ba efi a yesie toilet nim ti wo sori anopa na nkura ne ba me ne papa nyina no mo nam enso ye ne yesi ye ni ate die pa ne pese ye kire so o man chese bibia nkoso
yegyina saa yebekasa saa yeni na wotweda na dada issue abebom ne remove saa no man ni ti o Asem ba yeni na wotweda ye som gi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  where ma bibi foforo mabom ni ato atwene wenu mu na wose ye ka ho asem emrante ese etu won ho asi wo ye adwuma se ni afro ne abo o maba so enye de obi be ye de how beba da bi wenu mu sei efi krofo kunu no krofo ma to won ho asi ho wei efi ebedu che no masa akohwe emuraku ti wenu station masters wenu nyina so ehemo adwuma ne bia obia ka mu at least mo expect opra yaboa no ye wo dustbins yenyinya dustbins a lot dustbins insisi mia eye mmade na sede no wasesa associations ahodo a wo market wenu na wo se ye obi oye fi wo nanimu bia ne asanhyen no ne ye ka ne saa jane saa na no ye kwa na ye ba we asem we jisa ha na ye beka no asi ye ka asi ye tu wana mo ye tu fi ase infiro memu ne fi ne mene ye dodo yare bebre efi yare bebre ye fi na ye nsa mame kwabena hoy na ja ai kwabena ame mo akwabe Everybody go bom. You wanna me say one? Oh, minim sa nyamia. Fi ne de. Text messages na ba. And I am say. Well, Ghana photo do na gidi say. I mean kin kind of maka. E wo fi no. Na me da say ko fa we buy o say. Yes, I say cleanliness is next to godliness. Ya ka chi ye nkobi. Enya no kre. I say we bring our home refuse and drop them in city dustbins. Inti ono wa yi fie free ni fie no. Na obeje egu. You know. Ahomachi obi ani wa. You know, inti a lot of the text messages on Efino, but no kwepa na say Mr. Maoman hu yen. Ghana mine one kasa wo mine. And yes aka just say brighten the corner where you find yourself. Na no oba wa dress shepe e be ko fie na fi. Mr. Ensu oto no watch ball nyina ba begum ti se ensu na ntimi an talk ese a na fi ne na aka ho yama there kind of integrity hu here because integrity is say o ya ade a obi an hwe so be ya ade a ese fata so what I say but we there ensu oto esum kakra bi bape na kwamna santia mo ade obuom na ode akoto gatanim say bam ohwa na obi ani ho a wa na odada ho because ekokokoko anko oba so a wo fa ase na bi obusuo ni bi do bi ana yonko bi wa na odada me doctor ba ko ka Asem bi say diabetes ye betumi a reverse ene wo kire mu na nam say no kore aduane na ye de etete me no saa na mi nyini me so ma wo me so me de tete me ba enti saa na me ba no so de betete no enti saa enti say ye aduane a ye di na ha ye ma ye diabetes na saa akra no so nyini no ono so saa efi aduane a wodi ni enti saa so erade hu ye mobo mindset and the most important thing that mindset and say I na adwene sachira no antima anya adwuma will change all manner of parties and all manner of people and all manner of governments but we will arrive at this same point and I feel so me pese amman panyufo ahodo so will take up that responsibility. It's very important, that responsibility to ensure. The money are difficult, they say. These are political, bold decisions that needs to be taken. We've taken a bold decision to fight illegal mining, but that boldness and yield any fruit because of Yankasa, kwasi comes not ujina quantia attitude near the Kogalam say no. Ebi na aba fi so. If you dey okay ne galam say bom dey o mine wie na aba. If you ni galamsey di yade a ye krankro oeba no na esa de eye galamsey so de awudie ni sikani bre ni krono ni demdie ni amuade ni akukuduru edi di semone na edeba ekro bia so ni so ade hu ndika koye sika ani tumia ehun sunsanso no ehadwe de bia de ka see I'm building that needed foundation and that needed foundation is a clean environment. It's a country where people are healthy. It's a country where people are honest, they are transparent. They think about their country, Ghana first. Not a country where you think of individuals or group of people or tribes or religion and think that this is a class of people as nobody in common. It is a fino,
enim class o and illegal mining na no na make as a minority assist we do na nsuma for 3 weeks enya wonko ahụ baby bebre and they will be a pipe first 2 minutes there be na papa iti yakika ni say ya obi amani asan obi ti sabi bi ada ejibere e kasa fa saa ne ma we ho for the past 2 months is a 1 month if you man kwa no mo de ba no if you tomatoes up e ma na efita e to ho na efita se Ghana cry gia tum se GM no ye kan wo se kan wo I don't know. So Bibia is accepted in this country. Oko Joshua, ya tro China kasa gunyoma bibre ho ntiase fo. Drinks na ko. Akrom hankwa na enebesi na no pay enipa binim fa kwati kwa so edi konkonte frefra nyoma. Ya de frankate. Na mo de ye engu kokoi na mo de megum. Hwie ne megum. Tuhu ani ko so. Enyankwa obeko most of these cold stores na. Adinfinkwa. Glasses wo ye de akokọ agum no. Ya de sudi kokọ na apete. Na awo no. It was net na ase akokọ fresh buja. There be. I don't know the kind of mindset. And somebody ma boa me kra na e kroma nko na ka hwe ase afia na pa meka se yensa ka driver ni call for mo da ho obi ani omo yasa ka ye ko pensa ni craze na peja emu bag ahwe emu ka ahwe ye peja emu no na ye peja na ye pe. That is the country we live in. Eh, serious. That's example emu ka ahwe ase obi anya obi peja mo na ko wono obi okọ adwuma emu ka ahwe ase o ye nwiri nipa no ho da bi emu ka ahwe ase na mo kra de say ye fuel tank ahwe fo no otwe obiye iti mindset just odwen wa wonti ase the assuming politicians and enye to won ba won di trotchere na I move for getting the solutions to the problems of this country. They are the very knee-jerk, the very political solutions, the very referendum solutions. Into any permanent solutions for this country. No. Serious. No. Just say mindset. Eye dey na ka hwe asekura na saa nipa dudu ejina we nya akukuduro kokosisa. Unfortunately for us kwasiada they be ada kwasha ka beka mo de nyame na mo ye ni o ma ensem fa Christopher bebre so bole kesi ana ekoso sure bebre mi hunu abibi mind o chechire ya ye nyina en we nya Ghana hango ba bia se bi o ba bia akwa da African country and am say eh na ye no wana boy ye kesa wudwen ye ho a wonti ase if am Dr. Bano ne ire kwasha ka ne so for Charles Osun en kase because no ma me gina so en ya fina ne galamsey eni akwatia. Oh, your mindset is so dirty, say. You call to Abakra, Quatia, Kuidipa. TMPP, Catarian Isika, Mujabegu, and the DBC. Now, wouldn't pay for into us, so media fear. Oh, my goodness. Charlie. This country, sometimes when you wake up and then you are coming to do this service to God, it's so frustrating. I don't know. It's very frustrating. Very, very frustrating. Efi. Galamsey. Abambia Kraba will say educational structure. Another dangerous problem. And I have somebody in the academic world here. Abambia Ba, and it's good that the panel is comprised of all manner of Abambia Ba, the educational calendar on the Sabbath. So how do we progress? That's the point. How do we progress? We cannot be nationalistic in some of these conversations that we have. We cannot put Ghana first. We cannot prioritize. We cannot say that for this particular conversation, we need to put behind us the MPP-NDC conversation. We cannot say that this presidential jet matter, enough of the politicking, let's do what is right for Mother Ghana. We cannot say that we are deceiving ourselves in the fight against illegal mining. All hands on deck. Let's push and push hard. We should be able to stop all these things happening to us. For time immemorial, Accra Kumasi Road, how do we ensure? Say, Papa. Politics, as usual. Partisan, petty politics. It's bad. It's bad. It will be crowd no bet me abuama Ghana et me konkan. It's an so NDC no MPP ban usefulness there and dabaya. Oh really? We are the conference Charles Ozu o make committee on bet me ensure say a year Galamsey bet me Charles Ozu. Debi. Ono kwa ni moto koye edaha eda baby ano. Debi o mo mpe kwa o no. You see,
Ama ye no kure ka kwa offensive. No kure die, no kure ka woma yem enyan, ebon, kontompo, ene ahomaso, ene adwene enye papa. They be than trying to set people up. Set people against the other. And the kind of media that we have. And I'm happy that Kwachakawa, the media that we have, this is a man who has come from the United States of America as a professional person, coming to sacrifice for the Kuroma. Oh, I know for, hey, Kaji, but I'm momenting of your secretary. Because I see school, new hospital, but I said, Ghana Montesa, and Manasiana. So that why you're my 20, my 40, my 25, my 100, my 150, your bow of equal, a son, and then I'm sir. Or my obi sorry. Na Jumo Yen said he walks around destroying people's name, misrepresenting people's names, and getting paid for it. A bunch of sycophants. How? And I'm surprised. When they are in opposition, the things they say, when they get power, it's a different matter altogether. All of them. All of them. You won't bring power. If you are trying to draw the attention to maybe a defects are all drawn attention to no a man abetiso. Oh, aqua, I'll be sumieno. Ye mommy, sumus are more tata, only in this country. Who now be sumieno, ye mommy, ye I am sincere, any whom at a sumo. But ministers live now because of Munam. What we know you, and we are a course of see you now, she be an you. Onyame baku ne nyina sum no. You are coming to serve us, not us to serve you. Amukasa because of money sompo. What country is this? Now obi anya president obi ayi say akokota say ya no ba as a chenchenhene e krasi gamai gangaria. Minister man see crash for no kwa no ho emo Ota out of one mo badiza. Hwena ekrase ne potem puntu nkoso no. Waji bibia aboso kromo. Amanfo girls o ji o mo sabe because o emensi crash. First point of call. What is this? For how long can we keep talking like this? They be anti-man yourself from the tramon po akramonte. Say as young as those days. Kwacha ka misremeka. Me we school 1989 form 5 no. Akra Kumasi dey me mama dey me free Kumasi abesia komo of our tema. That time cocoa board nya cocoa process dey edimu papa bi nya ne ya tutu na jeje mu. Na ekwan na e free school from 1989. Ebesi ne e otema no. Sa kwan ye jimi nya. Are we normal? 1989 major road. In fact, they make cry ringy cry. Say urologists phone me and 7 no munya nkwanhia. Any Alhaji Kojo Mama of blessed memory, NDC regional chairman, that all great people have been falling down on this road. Abamba no more politics. Or ye kwensima be do no akofi sa ahemfu nyina abegina ho. No obu nyina agina chiri. Na nipa nyina assemblyman for the party. Even the party is even expensive than the kwana ya no. Why? Why? Oko hospital is no bed. We need 300 per bed naba. O mine ni no. Oko hospital is no bed. We 300 and a bed naba. They are too irresponsible. And the public service are done a place for partisanship. All government institutions, they watch it too. There were MPP public service people, there were NDC public, because NDC, MPP was not NDC for any more classified information. In the MPP, so opposition, MPP for some women, so almost classified information. Now, one I didn't know.